Bayethe mzwasekhaya, mzomnyama. Ewe, ndiyabhotisa ndithi bayethe kuni zinkosi nakuni zinkosana nakumakhosazana asekhaya. NguDiya ke lona, nguPhumlani ngegama, uNdarhala ifani, uNdungwane isiduko. NguMthembu ke, ungalahlekwa ke ngumhlola ke lawundini. UNdungwana ngunyana kaNxeko, uNxeko yinzala kaThembu. UNxeko uzele oonyana bane, uNdungwane noHlanga ngamawele ke lawo, uNdungwane noBalisa, uHlanga noDlomo kwenye kwezinye zezindlu zakhe. UNdungwane ke uye wazala uDiya, uDiya uye wazala uGungu, uGungu uzele uKhono, uKhono wazala uLanga, uLanga uzele uBhejula, uBhejula uzele uNene, uNene uzele uQhwesha, uQhwesha uzala uNdarhala, uNdarhala uzelwe kunye noMshweshwe. Sihle ke senjenjeya ke uNdarhala uye wazala uNxeko noZenzile kwenye indlu. Kodwa ke apho kufele khona ithole lifele kuNdarhala ngoku. UNdarhala uzala yena uMayile. UMayile uzalwa nabantakwabo uMayile, uBha, uMgodeni noRhodes. Kodwa ke apho kufele khona ithole ke njengoba senditshilo nguMayile. UMayile yena uzala uTwebe, abantu abanintsi ke abamazi ngoba nguJani. Ah, Daluxolo. UJani ke unomninawa wakhe onguVelile, naye waziwa uba unguMpiki. UJani kulaa ndlu yakhe yena uzele unyana omnye onguCandulwandle. Ah, Zwelibuyile. Kweli cala lingapha ke umninawa wakhe uJani onguVelile okanye uMpiki uzele oonyana abane, uThobile, uMpumelelo noMandla. Mna ke ndingunyana wentombi phaya kuMpiki. Intombi ke leyo ayizange yaganwa ke apho yenziwa khona nto, yiyo ke ngoku le nto ndithi ndinguNdarhala nam. Mathole amnyama sikwijeni ke, sikwijeni nje yepodcast. Le podcast yeyobana sifuna ukwazana sizazi nathi ngoba ke sithi ndingubani. Undingubani ke kuba ke funa wena wazi ngomnombo wakho, wazi ngembali yakho. Uloyiko lwethu xa besincokola nomhlobo wam enguye ongapha kwekhemera, onguKhaya kaNcosane, nguDlomo yena naye nguMthembu. Uloyiko lwethu ke libe kwinto yobana asizazi, nabantwana bethu abazuzazi, nabantwana babantwana babantwana. Ithetha ukuthi ke loo nto leyo isizwe sethu siyaphela ekuzazini. Luloyiko lwethu eluye laba lapho. Lumbizo ke olu ke bantakwethu lubana xa ungazazi yiza kule platform kuba le platform is for thina bantu bangazaziyo nabantu phofu abanalo ulwazi bazogalela ulwazi labo ze thina bantu bangazaziyo ncakasana sondleke. Ilapho ke Mathol'amnyama, ilapho nto zakuthi, ilapho mz'omnyama. Ivuthiwe iteketeke, masize sisike sithi camagu.